Tuni khoa hin, chilai S Haopu studio muna hin, la khat khum dingin ka gache in. Chila chu legendary pop singer Pu Paohen Haokip, ama la sem khat cover ana bol u hitin, chila a la min chu hile, Chungtoni ka lhum jou poi, Nengboi lhao lhan hung leng o ti la khu, phalna ama koma ka kila in, hia chu tuni khoa la hi khum ding kati ahin, maban le la ahung kiso doh teng jongle, ham bol thei thei chu ana ngah u hitin, ana bol u hitin. Hung kiap doh teng jongle, chilam phat le ana ngaikhom dingin i kitem uvin. Chule, hiche toh molso theina dinga pan in la, alam ding hi media hin, chule musician ho hin, chule adang dang ho hin. Amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, adeh in Pu Paohen a la neipa ama chunga kipa thu kahin sei. Ajeh chu, hiche la ho hi cover bol thei dinga aman eihin pe jeh in, ama chunga kipana sangpen kahin phong e. Ka kipah e, a la na ngah taute. Kichai. Khum chai tauvin, audio a hung potdoh ding, MP3 a hung kiap doh ding na. Ana ngah taute na, a la chu ngai dingin ana kigo cheh taute. Akipah e.